Escucho. អង្គជំរះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសំណាកាហើយមុននឹងផ្ដល់វិធីការជូនទៅមេធាវីតំណាងដើមនឹងរដ្ឋប្រតិភិនីទទួលសិទ្ធសូមអង្គជំរះសូមរំលឹកលោកស្រីមេធាវីថាសំណួរដែលសួរនឹងដល់ចំពោះសាក់សីរូបនេះក៏បីកម្រិតកំណត់ត្រឹមវិសាលភាពនៃអង្គហេតុដែលអង្គជំរះកំណត់ មកធ្វើសម្ណការនៅក្នុងតំណរឿងសូនសូនពីស្លាស់សូនមួយគឺដំណាក់កាលលិះលើកទី1និងលើកទី2គឺឆ្នាំ1975 76អាចមានរឿងករណីតិចតួចអាចចូលនឹងដើមឆ្នាំ 1976 បានហើយ Thank you, Mr. President. Thank you, Madame Saussure, for your courage and your strength to share your story here with us. Before we talk more about Wat Bottom, I would like to go back and ask you about the day of the removal at the ministry. Do you remember what month that happened? ចាស់លោកស្រីខ្ញុំបានផ្លាស់ចេញពីមន្ទីររងពុំនៅឆ្នាំ 1978 ក្នុងខែ 4 ចានាងខ្ញុំទៅដល់ចេញវិបត្តិបុតុមទៅដល់ដីក្រហមឈ្មោះថាប 20 នាងខ្ញុំទៅដល់មុនចូលឆ្នាំ 3 ថ្ងៃ ចា Thank you. Who told you that you had to leave the ministry? ចាលោកស្រីប្រធានទីនាងខ្ញុំនៅរោងពុំនឹងឈ្មោះមិត្តហ៊ួនប្រុសបានឲ្យនាងខ្ញុំរៀបចំអីវ៉ាន់ថាទៅរៀន Did you know at that time what it means to leave for education? ចាលោកស្រីដឹងទេនៅពេលនោះថាទៅអប់រំនោះមានន័យយ៉ាងម៉េចដែរចាលោកស្រីគេឲ្យនាងខ្ញុំថាទៅរៀននឹងការពិតមិនមែនទៅរៀនទេគឺឲ្យនាងខ្ញុំទៅកសាងខ្លួនជាថ្មីពីព្រោះអីខ្ញុំដឹងតាមតកងឡាន អូនមួយនឹងតែខ្ញុំមិនបានចាំឈ្មោះប្រាប់ថាអង្អែងទៅដីក្រហមអង្អែងទៅកសាងខ្លួនជាថ្មីកសាងខ្លួនល្អហើយបងនឹងបានចូលមកធ្វើការងារនៅម្ពិញនេះវិញចានេះខ្ញុំដឹងប៉ុណ្ណឹងលោកស្រីមេធាវីត្រឡប់ចូលមកអង្គហេតុដែលបានជម្រាបជូនអំពីមិញគឺអង្គហេតុនៅក្នុងតំណរឿងសូនសូនពីស្លាស់សូនមួយនៅក្នុងវិសាលភាព Thank you, Mr. President. To my understanding, the removal from the Ministry of the Propaganda relates to the structure of Westheim and also to the policy of removal and disappearance that we are under case 002/01. Madame Saussure, I would like to continue with my questions. You said there was a driver. Did someone pick you up in a vehicle? Was it a car? ចាដំបងឡើយមិត្តហ៊ុនបានប្រាប់ខ្ញុំថារៀបចំអីវ៉ាន់ទៅរៀនណាបងពីបីថ្ងៃឯងមកវិញហើយឯឡានដែលគេមកយកខ្ញុំហ្នឹងឡានអឡង់បតាឡាននៅមន្ទីរឃោសនាអប់រំឡានហ្នឹងឡាននៅកងការពារធ្លាប់តែដឹកអ្នកស្រីយុនយ៉ាតអ្នកបើកឡានហ្នឹងឈ្មោះថា
So it was Madame Yun Yat's car that picked you up and brought you from the Ministry of Propaganda to Wat Bottom? Now, you said that they told you you were taken to be educated. What happened in Wat Bottom in terms of education? តែគេយកទៅអប់រំនៅវត្តបតុមនោះមានអ្វីកើតឡើងដែរនៅពេលដែលគេថាយកទៅអប់រំនៅវត្តបតុមនោះចាស់ខ្ញុំគាត់នៅទៅស្នាក់នៅតែ 3 យប់ទេប៉ុន្តែថាសកម្មភាពនៅទីនោះមានតែបងប្អូនប្រុសហើយថ្ងៃមួយនាងខ្ញុំបានដើរជួយស្រោចខ្ទឹមស្រោចអីនឹងហើយបលាក់ជើងបលាក់ដៃនាងខ្ញុំបានចូលទៅកន្លែងមួយផ្ទះធំដែរផ្ទះល្វែងទៅលៀង ឯងនឹងនោះខ្ញុំឃើញមានជាសម្ភារៈដូចជាសំពត់ខោអាវបឡូច្រើននៅទីនោះប៉ុន្តែគាត់ថាមិនដឹងជារបស់បងប្អូនរស់នៅកន្លែងនឹងឬមួយក៏គេប្រមូលយកមកពីណាយកមកទុកដាក់កន្លែងនឹងទេលោកស្រី Did you know the other men who were at Wat Bottom? Mean Borah saying that they know that they don't know Wat Bottom no die. Time mean that they. Cha at mean they net hurt and now my mom mean they mean a kyum and cold him the pin now. Kang nung kin at no tan and cha nung nung. And the other men who were already at Wat Bottom, did you know them? So during your stay at Wat Bottom for 3 nights, did you have to attend study sessions? ចាស់អត់មានទេសំបីតាសាក់សួរអីក៏អត់និយាយស្ដីធម្មតាគាត់ថាហាមិនឲ្យចេញក្រៅតែប៉ុណ្ណឹង លោកស្រីមេធាវីសូមរំលឹកជាចុងក្រោយសូមលោកស្រីរៀបចំនៅសំណួរដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការអនុវត្តគោលនយោបាយដែលបានអនុវត្តក្នុងកម្រិតត្រឹមផ្លាស់ទីលំនៅប្រជាជនដំណាក់កាលទី1និងទី2ដែលពាក់ព័ន្ធនឹងការបរិឆេទមិនលើសពីឆ្នាំ1976ចិត្តប្រាំចិត្តប្រាំមួយបើមិនជាអាចបង្ហាញបានគឺបើមានពាក់ព័ន្ធគឺក្រោយចិត្ត ចង់ដើមឆ្នាំ76ខែ1ឬខែ2ប៉ុណ្ណោះនេះការតាំងសំណួរសាក់សីរូបនេះគឺក្នុងវិសាលភាពតំណរឿង 002/01 ដូចយើងរំលឹកដូច 3 ដងទៅហើយ Thank you, Mr. President. Then I will ask the final question on this topic. Do you know why you had to stay there for 3 nights at Wat Bottom before you moved to Bar 20? Thank you, Mr. President. I will move on the topics then. So you said you were married in 1976. That was a different husband than the husband that you married to today. Is that correct? And at that time, you were already working at the Ministry of Propaganda in 1976. Did you have to get an approval from your superiors for this marriage? Chà, lúc xảy
So did the couples know each other before the marriage? And did anyone ever refuse a marriage if it was proposed by Angka? Thank you, Madam Sosiek. I have no further questions, and I would pass the floor to my colleague, Mr. Ang Pek, to continue the question. Thank you very much. ស្នើសុំថាតើអ្នកបងធ្លាប់
ស្នើសុំដើម្បីទៅលេងសាច់ញាតិបងប្អូនដែរទេនៅពេលនោះហើយប្រធានមានធ្លាប់អនុញ្ញាតដែរទេ ចានាងខ្ញុំមិនដែរបានសុំទៅលេងស្រុកកំណើតផងនៅតែកន្លែង Khiom châu từ đó chấm nốt mùi tiết nẹp bóng miền cua xa cao để nẹp bóng bàn ruộng nơi chấm mùi quạt ta nẹp bóng ai bàn ai bị chẹt bàn tết thật ta cua xa cao phải nẹp bóng chấm mùi ấy đấy cha cua xa nhóm ở nơi không tạ nhiên bàn si vớ quạt đã thả sọt thả niềm từ câu quạt tại không ta hiến quạt đã thả tha sọt anh ấy ban đây ta quạt chật lòng cá bắt quạt một tha sọt giờ trầm trớ tam tạ nhiên ban ta hiến tại nếu bong ai chờ chấm riệp ban tê thả nơi pê sumai mai cả hóm tớ cua xa cao để bón bón quạt thuê ca nghỉ ở vậy kia hay để thuê ca chỉ mỗi nhận na tớ bón chỉ điệp chỉ làm mặt bàn thế cha pi sao máy môn máu nhom mình đại squat quạt phong tầm squat năm bảy trăm chẳng ai bảy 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 squat quạt bảy bảy nước pel đại nè bong ruộng nơi chỉ mùi quạt bắt đầu bị chăn bay sập bay thật ta quạt miền thuận để dễ dầm pi à vậy để quạt thưa rồi có chụp bắt tay nè con ông pel để quạt thưa cả nơi chăn chất sập ram đó chăn chất sập buồn đại đi tí cha nhóm thợ lư quạt prai pro về đường ca chồ bồi dưỡng nơi tam sờ mò phum nơi chân nằm chật sập muối màu chật sập pi chật sập bay nước đại lư quạt prai pro cho muối khnề quạt mà sờ ban này quạt chỗ quạt miền thợ để dây pi chỉ vượt hoặc quạt đại quạt phơi nơi không chân nằm chật sập rắm đó chân chật sập buồn nhưng trong dây pi bị bệnh nặng thật ta ở nơi bệnh nào mới để quạt ruột nơi chỉ mùi nhẹ bóng và to bị chân nằm phải bay là hồi đó quạt xung thuộc quạt liệt trạng tới thật ta quạt miền trọng dây bị ca nghiệp và quạt để quạt thơ nơi bệnh chân lọc chân nằm chất sắp ram đó chăm chất sắp bay nặng đại tì hay bởi quạt thơ thật ta quạt thơ ca nghiệp ở nhà nà sợ thấy mà toàn khởi xong chơi nhìn lục mình tìm ý Thank you, Mr. President. My apologies for interrupting, but it would appear that now we're going into illicit hearsay information from a witness who is no longer available to testify. Obviously, they may wish to try to get the statement in from the deceased husband. We don't know why this may be relevant. We have about approximately 40 minutes left. I think if we're efficient, we may be able to complete this witness and allow her to go about her life. So I don't see ដែលយូរសិនក៏បានបន្តជួបសាស្ត្រីនៅក្នុងថ្ងៃនេះនោះទេដូច្នេះខ្ញុំសូមឲ្យមេធាវីសូមបញ្ជាក់និងសួរសំណួរបានជាក់លាក់សូមអរគុណបាទសូមអរលោកប្រធានសូមអនុញ្ញាតខ្ញុំឆ្លើយតបករណីពាក្យចចាមអារាមឬក៏ករណីដែលធ្លាប់ដែលឮការនិយាយពីអ្នកដតីនេះធ្លាប់ត្រូវបានអង្គជំនួយជំនះសម្រាប់អំពីករណីនេះហើយវាវិធី សាសនៃបែបបត់នៃភ័ស្តុតាងនេះមិនត្រូវបានបដិសេធនៅក្នុងអង្គនៅក្នុងអង្គជំនួយជំនះនេះទេអញ្ចឹងនេះជាវិធីមួយដែលអាចធ្វើទៅបានហើយដោយសារគាត់បានរស់នៅជាមួយប្តីរបស់គាត់ហើយគាត់អាចនឹងមានលទ្ធភាពនៅក្នុងការផ្តល់ព័ត៌មានដែលគាត់អាចទទួលបានពីប្តីរបស់គាត់
ខ្ញុំទៅវាអាចពន្យល់ដល់អង្គជំរះដល់សម្ណាការបានទេសំណួរដែលលោកសួរទៅសាក់សីខ្ញុំក្រោយមិញសំណួរចុងក្រោយរបស់លោកសំណួរនេះចំពោះសាក់សីបង្ហាញអំពីភាពពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអង្គហេតុដែលអង្គជំរះកំណត់ធ្វើគឺសម្ណាការក្នុងតំបន់សូនសូនពីស្លាក់សូនមួយបាទសូមគោរពលោកប្រធានប្តីរបស់លោកស្រីឈ្មោះសុតថាគាត់ជានិរសាម្នាក់របស់ជនជាប់ចោតមួយរូបហើយគាត់អាចដឹងពីសកម្មភាពរបស់ជនជាប់ចោតហើយជាពិសេសគាត់អាចដឹងពីទំនាក់
ចាស់និយាយដូចការផ្សព្វផ្សាយការពីមុនរំដោះយើងលំបាកខ្វះស្បៀងខ្វះអីហើយក្រោយរំដោះហើយនឹងក៏ខ្វះទឹកខ្វះអីធ្វើស្រែដូច្នេះគឺចង់បង្កើនឲ្យបងប្អូនប្រជាជនយើងលើកទំនប់ជីកបន្លាយទៅតាមលទ្ធភាពនៅកន្លែងមួយមួយដើម្បីយកទឹកមកប្រើប្រាស់និងមានតាមខ្ញុំចាំ បាទសូមអរគុណបងចំពោះការឆ្លើយសំណួររបស់អ្នកបងខ្ញុំសូមអរគុណច្រើនបាទអរគុណជាបន្តខ្ញុំបាទសូមផ្ដល់វិទ្យាជូនទៅក្រុមវិទ្យាការពីក្តីដែលចាប់ដើមមុនដំបូងគេគឺក្រុមវិទ្យាការពីក្តីលោកនួនជាប្រសិនបើមានសំណួរអ្វីត្រូវសួរនឹងដល់ចំពោះសាក់សីរំនេះសូមជើញ Oui, merci, Monsieur le Président. J'aurais quelques questions aux témoins des questions de suivi. Madame le témoin, vous avez indiqué que vous aviez rencontré M. Kyesampan à plusieurs reprises avant 1975. Vous avez également déclaré que vous saviez que c'était un des dirigeants du Kampuchea démocratique. Vous avez également indiqué que dans les jours qui ont suivi le 17 avril 1975, vous l'avez rencontré à plusieurs reprises. D'une part à Kompungspeu, d'autre part sur la montagne de Chtarus, et également ensuite au ministère de la propagande. Je voudrais que vous me disiez si vous avez un souvenir précis de ces rencontres. ក៏បានជួបគាត់នៅម្ដុំចតរឹសនឹងមួយផ្លែទេមិនមែនជាយូរទេក៏គាត់ពួកគាត់ម្ដងទៅណាវិញហើយមកជួបនៅខូស្នាការនឹងរយៈមួយថ្ងៃហើយក៏គាត់ចេញពីនឹងទៅរហូតចាស់ការពិតលោកខ្ញុំស្គាល់លោកច្បាស់ណាស់ Est-ce que vous avez indiqué, je crois que vous n'aviez pas eu l'occasion de discuter avec lui, mais pour autant, est-ce que vous avez pu l'observer et est-ce que dans votre souvenir, M. Kyesampan avait un comportement particulier? Est-ce que vous vous souvenez s'il était plutôt satisfait de voir Phnom Penh libéré ou bien est-ce qu'il était plutôt triste, abattu, accablé? Est-ce que vous pouvez nous dire s'il a exprimé quelques sentiments que ce soit à ce moment-là? អារម្មណ៍របស់គាត់នៅពេលនោះទេនៅពេលដែលលោកស្រីឃើញគាត់នោះចាលោកប្រធានតាមនាងខ្ញុំសង្កេតអាកប្បកិរិយារបស់លោកមើលទៅគាត់ថានឹងណោគាត់មិនល្ហល្ហាជាមួយក៏ក្រេវក្រោតនឹងជ័យជំនះអីតែឯងនោះបានទេពួកឯងឃើញគាត់សភាពចាស់ទុំនឹងណោធម្មតា C'était une personne âgée en 1975? Alors, dans un de ses ouvrages, M. Kyesampan a déclaré ceci. Il s'agit de son livre « Histoire récente du Cambodge et mes prises de position ». Il s'agit du document E3.18, ERN en anglais 00103,
750, ERN en français 00-59-54-25-28. Monsieur Que Sampan donc indique qu'il a été extrêmement surpris de voir que Phnom Penh était évacué. Non seulement il a dit qu'il avait été surpris, mais qu'il en avait été stupéfait. Il a même déclaré que il en a été particulièrement triste, puisque son cœur était serré à l'idée d'imaginer que des vieux, des femmes enceintes, des enfants, des malades, devaient aller dans tous les sens, à pied, sous un soleil ardent et pour un long parcours. Il se posait la question de savoir combien de leurs biens ils avaient pu emporter avec eux. Est-ce qu'ils savaient où ils devaient aller? Combien d'entre eux pourraient parvenir à destination? Je posais aussi la question de savoir ce qu'étaient devenus ses frères, ses sœurs, ses autres parents, ses autres amis qui lui étaient chers. Se posait également la question de savoir comment il se faisait que juste au moment où l'espoir lui revenait de les retrouver, ses parents, ses parents étaient ainsi éloignés de lui. Se posait encore la question de savoir quelles épreuves attendaient ses parents, ceux-ci allaient pouvoir les surmonter, et combien d'entre eux allaient succomber. Il termine en disant ceci, c'était autant de questions qui m'angoissaient. Alors, est-ce que vous avez eu le souvenir d'avoir vu quelqu'un qui vous a paru angoissé? Dans ces jours de la libération de Phnom Penh et qui ont suivi la libération de Phnom Penh, vous n'avez aucun souvenir d'avoir entendu des déclarations ou faites par M. Que Sampan ou faites au nom de M. Que Sampan, des déclarations diffusées à la radio. Vous n'avez aucun souvenir de ces déclarations? Alors, au fin du transcript, j'indiquerai que nous avons trace au dossier de 6 déclarations attribuées à M. Que Sampan. La majorité d'entre elles, d'ailleurs, se retrouve sous le document qui porte la référence E3-118 et qui est donc un recueil des émissions enregistré par le Foreign Broadcast Information Service. Le premier message date du 1er avril 1975. Il est intitulé, c'est une déclaration intitulée « Que Sampan fait une déclaration sur la situation actuelle » avec la mention qu'il s'agit d'un enregistrement d'un texte lu par M. Que Sampan lui-même. Le RN en français est le suivant, 00-70-02-56-57. Le RN en anglais est 00-16-68-97-98. Le RN en khmer est 00-70-02-67-88. Le deuxième document est un document en date du 3 avril 1975, dont le titre est le suivant, que Sampan félicite les FAPLNK pour les victoires de Nguyen Khoa Lung, avec la précision qu'il s'agit d'un texte de que Sampan, et cette fois-ci il est lu par un présentateur. Le RN en anglais est le suivant, 00-16-69-23-25.
l'URN en Khmer est identique à celui que j'ai déjà indiqué. Troisième message, diffusion du 8 avril 1975, intitulé « Démenti de Khieu Samphan ». Il s'agissait à l'époque de démentir l'existence de toute négociation avec le régime de la République Khmer. L'URN en anglais est 00169927, ERN en Khmer 00700267 à 88. Quatrième message est la diffusion d'une déclaration en date du 14 avril 1975, donc la veille de la chute de Phnom Penh. Déclaration de Khieu Samphan en date du 13 avril 1975 intitulée « Khieu Samphan appelle les habitants de Phnom Penh à rallier le Phung ». ERN en anglais 00169948 à 49. ERN en Khmer 00070267 à 88. Cinquième message, c'est un message qui a déjà été cité par l'accusation au cours des audiences précédentes. Il s'agit de la diffusion en date du 22 avril d'un discours de Khieu Samphan intitulé « Message de félicitations de M. Khieu Samphan ». ERN en anglais 00169994 à 96. ERN en Khmer 00700267 à 88. Je précise que le texte de ce message existe également en français. On le retrouve dans les archives de l'ex-République populaire d'Allemagne. Il s'agit du document D359-1-1.37 à l'ERN suivant 00-53-74-78 à 81. Et enfin, il y a un sixième message, diffusion d'une déclaration attribuée à M. Khieu Samphan, intitulée « Communiqué de presse du Congrès national spécial du Cambodge, réuni du 25 au 27 avril 1975, ERN en français, 00-70-02-64 à 66, ERN en anglais, 00-16-70-12 à 13, et ERN en Khmer, identique à tous ceux précédemment déjà indiqué. Voilà, tout ceci, madame, vous rafraîchit-il la mémoire? Est-ce que vous avez souvenir de l'un quelconque de ces six messages qui étaient diffusés sur la radio qui s'appelait à l'époque la Voix du Funk? ចាលោកនាងខ្ញុំມັນបានចាំទេពោះនាងខ្ញុំផ្ទាល់ពីពួកអីគតុបអានហើយចម្ងាយពីផ្ទះនាងខ្ញុំវាឆ្ងាយប្រហែលជា100ម៉ែត្រជាងដូច្នេះចង់លោកអញ្ជើញមកថ្លែងការឬមួយក៏អានផ្ទាល់អីនាងខ្ញុំມັນបានឃើញហើយມັນបានចាំទេលោកយ៉ាងវាយូរឆ្នាំពេកឲ្យនាងខ្ញុំចងចាំដូចមិនបាន Est-ce que vous avez entendu ou est-ce que vous avez su par la suite si la radio avait diffusé de quelconque message en direction de la population pour leur dire qu'ils allaient être évacués, mais pour leur expliquer, donner des raisons de cette évacuation? Avez-vous entendu quoi que ce soit? Quelque explication qui ait pu être donnée par les autorités auprès de la population? Madame le témoin, vous avez indiqué lors de l'audience, je crois que c'était le 16 août, à 15h03, vous avez indiqué avant la libération, chaque fois qu'il y avait un discours de Khieu Samphan, on disait aux gens d'atteindre les sessions. Je pense qu'en fait, dans la version française, on aurait dû dire d'assister aux sessions. Mais après la libération, je n'ai pas reçu d'instruction à cet égard.
Si j'en recevais, je le faisais. Alors, est-ce que vous confirmez que avant la libération de Phnom Penh, chaque fois que M. Khieu Samphan faisait un discours, on vous demandait d'assister à la session? De quel genre de session s'agissait-il? S'agissait d'aller écouter M. Khieu Samphan en personne ou est-ce qu'il s'agissait d'écouter la radio? ចាការប៉ិតនេះជាមតិនាងខ្ញុំសំណួរពីមុនមកខាងលោកខាងនេះសួរនាងខ្ញុំអត់បានចងចាំទេតែបើសិនថានេះនាងខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាបើសិនថាផ្នែករួមគោលបធាននាងខ្ញុំសូមឲ្យបងប្អូនមកជួបជុំគ្នាដើម្បីស្ដាប់សេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់ភិនលោកប្រហែលជានាងខ្ញុំចងចាំប្រហែលជាស្ដាប់ស្ដាប់សេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់ភិនលោកនឹងប៉ុន្តែ Donc vous alliez écouter M. Khieu Samphan en personne. Vous alliez le voir et l'écouter. Ou est-ce que vous ne faisiez que l'écouter à la radio? Bien, compte tenu du temps qui passe, on va aborder d'autres aspects de votre témoignage, et plutôt d'aborder avec vous d'autres documents. Nous avons au dossier trois documents qui sont déjà produits devant la Chambre et qui sont des comptes rendus de réunions, a priori des réunions du comité permanent, et qui concernent le travail portant sur la propagande et l'information. Alors, le premier document est un document qui porte la cote E3/228. Il est intitulé « Procès-verbal de la réunion du comité permanent du 9 janvier 1976, l'ordre du jour est le suivant, l'objectif de la propagande, de l'éducation du parti de l'année 76 et dans le futur ». Cette réunion a été tenue en présence des personnes suivantes, camarade secrétaire, on peut supposer qu'il s'agit de Pol Pot, camarade sous-secrétaire, on peut supposer qu'il s'agit de Nunchia, camarade Dun, camarade Hat, camarade Poas. J'ai cru comprendre que camarade Poas était le camarade Hunim. Camarade Touk, ERN en Khmer, 00017105-113, ERN en anglais, 00182614-19, ERN en français, 00030321-29. Alors, quelques questions sur ce document. Il s'agit de définir l'importance de la propagande pour les membres du comité permanent, a priori, si je comprends ce que j'en comprends à la lecture. Et on parle des défauts et qualités des services de propagande. Il est dit notamment ceci. Une insuffisance importante et que nous sous-évaluons encore l'importance de la mentalité. Alors, en anglais, je crois qu'on parle d'idéologie. La propagande éducative concernant l'édification de la position de la lutte des classes n'existe pas encore de façon systématique. Alors, est-ce que ce type de préoccupations étaient des préoccupations dont vous avez entendu parler quand vous étiez au service de la propagande? Est-ce que c'était l'objectif essentiel de la propagande de diffuser des messages à portée idéologique et des messages qui étaient destinés à refléter
la position de lutte des classes. Et qu'est-ce que ça veut dire pour vous, cette position de lutte des classes? Est-ce qu'on vous disait qu'il fallait que les émissions aient un contenu idéologique? Est-ce que vous comprenez ça? Est-ce qu'il fallait que les émissions aient une portée politique? Alors, on va passer à un autre document, qui est le document E3-231. C'est une autre réunion qui est intitulé « Procès verbal de la réunion de travail de la propagande du 8 mars 1976 et dont l'ordre du jour est le suivant, la diffusion des élections du 20 mars 1976, le devoir de poursuite des nouvelles, en anglais c'est, on parle de « duty to monitor the news », qui paraît plutôt « devoir de contrôler les informations ». La réunion a été tenue en présence des personnes suivantes. Super camarade secrétaire, vous supposez qu'il s'agit de Pol Pot. Super camarade sous-secrétaire, on peut supposer qu'il s'agit de Nguyen Chia. Super camarade Van, donc on peut supposer qu'il s'agit de Yang Sari. Super camarade Hem, on peut supposer qu'il s'agit de Khieu Samphan, super camarade Dunn, super camarade Poas, donc là encore, on peut supposer qu'il s'agit de Hunim, et super camarade Tuk. ERN en Khmer, 00017-124-127. ERN en anglais, 00-52-83-85-87. ERN en français, 00-32-39-30-31. Alors, c'est une réunion qui intervient au moment où ont lieu donc, les élections, les premières élections sous le Cambodge démocratique. Et on y dit ceci, donc nous devons diffuser des informations à propos de ces élections, mais nous ne diffusons pas les lois de nos élections. Nous faisons dans le sens de propager la Constitution pour féliciter les élections, nous faisons quelques commentaires au sujet de la Constitution pour ouvrir le mouvement éducatif. Sens de la diffusion. Nous diffusons le sens et les commentaires sur la Constitution, mais pas trop fortement. Alors, est-ce que vous vous souvenez d'avoir reçu ou avoir été au courant d'instructions qui étaient destinées à limiter les informations concernant les élections qui ont eu lieu en mars 1976? Est-ce qu'il y avait des choses dont on vous disait qu'il ne fallait pas parler? Est-ce qu'il y avait des sujets qui ne devaient pas être abordés lors des émissions de radio? «
Est-ce que vous pensez que les hommes-hommes pouvaient être inquiets qu'il y ait des informations qui puissent donner lieu à des critiques et qu'il valait mieux éviter peut-être les critiques et donc ne pas communiquer certaines informations? Bien, eh bien, on va passer à un troisième document, qui est le troisième document qui concerne les travaux de, sur la propagande et l'information. Il s'agit du document E3-225, intitulé « Procès-verbal de la réunion du travail de la propagande du 1er juin 1976 » et dont l'ordre du jour est le suivant. Les différents domaines techniques, l'intérieur du parti, l'organisation clé et le public. La réunion a été tenue en présence des personnes suivantes, camarade secrétaire, Pol Pot, camarade sous-secrétaire, Nguyen Chia, camarade Poas, parfois aussi appelé camarade Cass sur certaines, dans certaines traductions, et le groupe de radio, camarade Kouoy, camarade Song et le groupe du cinéma, camarade Tui, en charge des minutes, ERN en Khmer, 00000837 à 851, ERN en anglais, 00182715 à 24, ERN en français, 00323903 à 13. En ce qui concerne le français, il y a également une autre version qui figure sous la cote D200-6.4 à l'ERN 00-53-88-90 à 99. Alors, quelques lectures, quelques citations tirées de ce procès-verbal. On trouve par exemple à l'ERN en français 00-53-88-98, ceci, s'agissant de la radio, la station de la radio actuelle. Alors, l'ERN, je pense que c'est l'ERN de la dernière page que je viens de lire. Donc, il s'agit de l'ERN suivant en français, 00-53-88-98. Voilà, et donc il est dit ceci à propos de la radio. La station de la radio actuelle, il faut redoubler de vigilance révolutionnaire encore plus, et en particulier par rapport aux ennemis qui sont enfouis. On craint qu'ils ne posent des bombes, d'explosifs. Par conséquent, il est impératif de surveiller. Il faut une discipline concernant les entrées et les sorties pour éviter le désordre. En principe, les ennemis ont tous été annihilés. Cependant, ils ont toujours la volonté de nous ravager. En termes de conception et de position, on doit augmenter notre vigilance. Alors, madame, est-ce que vous avez le souvenir de réunions dans lesquelles on donnait des consignes par rapport à cette nécessité d'une vigilance révolutionnaire? Et si oui, qu'est-ce que ça voulait dire pour vous? Toujours dans ce même document, un peu plus en avant, donc à l'ERN
1994 à propos des rédacteurs en chef de la radio. On dit ceci. Rédacteur en chef. D'une manière générale, c'est assez positif. Cependant, il n'y a que 3 personnes. En tout, c'est trop peu. Il faut augmenter les effectifs. Les rédacteurs sont des intellectuels. Le problème qui se pose concerne la ligne politique du parti. Il faut endoctriner pendant 5 ou 6 ans pour qu'ils en soient imprégnés. Nous devons en amener de la base pour les former. Alors, est-ce que lorsque vous travaillez au ministère de la Propagande, vous avez noté qu'il arrivait que l'on retire les intellectuels qui travaillaient pour les remplacer par des gens de la base? Vous avez parlé d'un certain nombre de gens qui ont été envoyés travailler dans les rizières, qui ont quitté le ministère de la Propagande. Vous avez parlé également de l'arrestation de Ounim, l'arrestation de sa femme. Est-ce que Ounim avait également des enfants qui travaillent au ministère de la Propagande? Est-ce que ses enfants ont également été arrêtés? គាត់អត់មានកូននៅក្រសួងឃោសនាការទេមាននៅពេទ្យកូនស្រីមួយកំមុំនៅពេទ្យហើយមួយទៀតនោះនៅរៀនភាសាហើយមួយនោះនៅតាមម្ដាយតូចហើយមួយទៀតខ្ញុំក្តាប់ម្បានដែរគាត់នៅឃើញគាត់ទៅលេងម្ដងម្កាល Est-ce que, à votre connaissance, il est arrivé que certaines personnes se suicident au ministère de la Propagande? Et est-ce que vous avez entendu parler notamment du suicide d'une personne qui s'appellerait Prum Samha? Vous avez oublié ou c'est trop difficile de vous souvenir? Et est-ce que vous avez le souvenir qu'il soit arrivé qu'au cours de réunions, on lise des aveux de personnes que l'on qualifiait comme étant des traîtres? Dernière question, en tant qu'artiste, vous avez été actrice de théâtre? En plus de chanter? Est-ce que vous avez participé à des pièces de théâtre?
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Thầy con những chùm niên kháng ở dạy cho chất kháng ở dạy Thầy xa mai ấy những chùm ở dạy cho chất kháng bộ bầy này Et est-ce que vous vous souvenez d'une pièce de théâtre dont le titre est le suivant « La route de la libération est une route clairvoyante ». Voilà, donc juste pour les besoins du transcript, j'indique qu'une telle pièce de théâtre et figure au dossier au document E3/637 à l'ERN en Khmer 00442352-58, ERN en français 00715-2195-204, ERN en anglais 00714-09-03-70. Je vous remercie, Madame le témoin, je n'aurai pas d'autres questions à vous poser. Thank you, Mr. President. I'll be very brief, but it's for the purposes of keeping a clean record. When Judge Lavergne was questioning about document D200/6.4, perhaps it was a translation issue, but Judge Lavergne mentioned Comrade Secretary Nguyen Chia, and it would appear, at least in the English translation, that he would be mentioned in this document on that page. But just for the record, the only thing that's mentioned on the actual document is Comrade Secretary without any further addition. And the same is true in Khmer, I've been told. Thank you. Pardon, je n'ai pas noté le numéro du document dont il est question. Judge Lavergne, it's the last document we discussed. It's the minutes of the meeting of propaganda works of the 1st of June 1976. Perhaps it was lost in translation, but you stated Comrade Secretary Nguyen Chia as if that was in the document. But it's not. Thank you. Écoutez, la version française fait état des participants suivants, camarades secrétaires, camarades sous-secrétaires, camarades POAS, groupe de radio, camarades COI, camarades SON, groupe de cinéma. Et donc ceci sous la référence D200/6.4. Donc il y a peut-être effectivement un problème de traduction, mais en tous les cas dans la version française, je vois que c'est le cas. Je vois que sous la cote E325, nous avons également les minutes de cette réunion. Je vois composition camarade secrétaire, camarade deputy secretary. Camarade Foss, je ne sais pas, peut-être que... Judge Lavergne, I do not want to belabor the point. I understand what you're saying, but for the other documents, you at least mentioned that you supposed that Comrade Secretary was Nguyen Chia. And for this document, you stated Comrade Secretary Nguyen Chia as if it was in the minutes. At least that was the English translation, and therefore I wanted to get that clear for the record. ខ្ញុំចង់មានការកែប្រែនៅក្នុងកំណត់ត្រាបតិចរិកបាទអរគុណបាទឥឡូវនេះកិច្ចដំណើរការសំណាកការសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺដល់ពេលត្រូវសម្រាប់ហើយខ្ញុំមានប្រកាសស្អាកកិច្ចដំណើរការសំណាកការសម្រាប់ថ្ងៃនេះត្រឹមនេះសំណាកការលើកទៅបន្តធ្វើនៅថ្ងៃស្អែកថ្ងៃអង្គារទី26ខែសីហាឆ្នាំ2012ដោយចាប់ផ្ដើមពីម៉ោង9ព្រឹកតទៅហើយសំណាកការនៅថ្ងៃស្អែកនេះអង្គជំរះនឹងស្ដាប់សកម្មភាពការសរសេរសូសៀកដែលនឹងបន្តតាមទំនួលដែលដាល់ដោយក្រុមមេធាវីការពារក្តីដែលនឹងចាប់ផ្ដើមពីក្រុមមេធាវីការពារក្តីលោកនួនជាមុនមេធាវីពីក្រុមទៀតសូមភិក្គីនិងសាធារណជនជ្រាបលោកស្រីសោសៀកការស្ដាប់ទៅខែកម្មរបស់លោកស្រីនៅមិនទាន់ចប់នៅឡើយទេសកម្មភាពត្រូវបន្តធ្វើនៅថ្ងៃស្អែកទៀតដូច្នេះអង្គជំរះសូមអញ្ជើញលោកស្រីមកបន្តផ្ដល់ទៅខែកម្មនៅថ្ងៃស្អែកទៀតហើយ
ដោយត្រីបុគ្គលិកមកពីអង្គភាពកងពារសាក់សៃនិងអ្នកជំនាញដោយគ្នាគឺសូមអញ្ជើញមកបន្តអង្គុយអមសាក់សៃនៅក្នុងការសម្រុបម្រួលរំរបស់គាត់ដើម្បីឲ្យនៅក្នុងឡងវិញរបស់គាត់ផ្ដល់ទៅខៃកម្មដើម្បីឲ្យដំណើរការប្រព្រឹត្តទៅបានល្អដូចថ្ងៃនេះហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការសម្រុបម្រួលជាមួយនឹងអង្គភាពកងពារសាក់សៃនិងអ្នកជំនាញក្នុងការជូនសាក់សៃបើត្រឡប់ទៅកាន់ទីកន្លែងដែលគាត់ស្នាក់នៅវិញហើយនឹងឲ្យអ